Inilah dia penampilan Randai SMA Negeri 1 Junjung Sirih Paninggahan Solok dengan karya Mande Jamilah. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum tagak di pintu, jo bismillah kato dimulai. Ampun jo tobat ka nan satu, rila jo maaf ka nan pandai. Cupak panuah gantang balanjuang jatuah ka dalam tigo luhak, pusako adaik Minangkabau. Salam jo sambah kami anjuang, rila jo maaf ka nan pandai, ukua jo jangko ka talampau. Nan salilik Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Pasaman, dalam singkarak jo linjau. Dari baliak sampai ka tapi, dari pintu sampai ka halaman, tampek kami bakeh maimbau. Kami nan bukan urang cadiak pandai, bukan urang sandiang, ilimu di Allah simpannyo. Kami ketek mudo matah, umua nan baru satahun jaguang, darah nan baru sapokok pinang. Kami dari SMA Negeri 1 Junjuang Siriah, Kabupaten Solok, handak maantakan carito randai nan bajudul Ratok Mandeh Jamilah. Kok tasabuik namo jo gala, kampuang jo halaman, rila jo maaf. Kabau gadang pandai lago, makan baruang ka parak. Adaik pulang ka nan pusako, salam pulang ka nan tahu. Salam takzim manyudahi, randai dibaok tagak, hanyo dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi, sini dulu nan taimbau, anak nan dari Mandeh Jamilah, anak nan dari Mandeh Jamilah. Dalam bacandu jo narkoba, habih pitih nan jo rupiah, habih pitih nan jo rupiah. Bidun! Bidun! Oh, Bidun! Datanglah kamari. Ado rundiang nan ka disalasaikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mamak kanduang badan dek ambo. Apo kok garang nan tajadi, dima kusuik nan tak salasai, atau rundiang nan tatingga? Mangkonyo kusuik paratian, tarang ka malah kabake denai. Nak sanang dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Kusuik bulu paruah pambarasiahan, kumuah paruah tampak panyalasaian. Oi, Midun kamanakan den tungga badaliang. Tipak ka badan diri mamak, indak ado karuah nan tak janiah, kusuik nan tak salasai. Tapi samantang nan baitu, mamak caliak, mamak pandangi, Midun alah batambah gadang. Kawan samo gadang nan manjua, lah ado nan babini, lah banyak nan bakarajo. Karajo kantua urang nan bukan. Tipak ka badan diri waang, mamak mandapek kaba angin. Siang waang bajudi, malam waang mesok sabu di banyo. Apolah pandang urang kampuang kabake mamak. Mamak urang tapandang dalam nagari, disagani dek urang banyak. Kamanakan Sutan Ali Dirajo, maisok sabu di banjo. Mamak Sutan Ali Dirajo, apo kato dari mamak, itulah kato nan sabananyo. Tipak ka diri badan denai, Mak, alun taniaik di denai untuak bakarajo. Usah curito dipabanyak, maramang bulu kuduak di duduaknyo. Jikok denai ka manyabu, jikok denai ka mangajo, Mak, indak sia nan ka mangarang, walaupun mamak ka den. Woi, Midun, kamanakan nan indak tahu diuntuang, den suruah waang mancari karajo, karajo haram nan bakarajoan. Lah muak den mancari waang, daripado den salamato ancak bagilo. Mamak Sutan Ali Dirajo. Banyak bana jiminyak mamak, diri iyo ka bakato den, indak sia nan ka mangarang. Sadangkan mandeh den, indak talok ka mangarang den, kudu ka mamak ka. Wah, tingga mamak siko, aden ka pai. Assalamualaikum. Alah tantu jantan batinonyo. Ati mandeh bakato dahulu nak, antah sia nan ka tahu, antah dek urang nan marasoi. Usah rusuah badan ka rimbo, pambuek kampia ka inyo baki. Usah rusuah mandeh ka ambo, ambo ko anak laki-laki. Asa nyo batu kota banam, asa nyo sabuik kota rampuang. Jantan mandeh lahiakan, sampai kini jantan juo. Samantang pun nan baitu, taingek kato dari mamak, manyuruah denai mancari karajo. Tapi alun taniaik di dalam ati, bia disabuik parewa di dalam kampuang. Andeh mandanga kaba angin, kaba barito nan didanga. Midun alah maisok sabu nan jo ganjo. Iyo tu, Nak. Maisok ganjo nan jo sabu, itu nan katuju denai mandeh. Kini ndak baitu lai mandeh. Mintak pitih mandeh agak saringgik, untuak mambali sabu nan jo ganjo. Capek, kawan! Jatuah badarah isi aia mato. Kok itu nan anak mintak, mandeh nan indak ka mambarikan. Jikok itu nan kito lakukan di dunia nan ko, badoso kito kabake Allah. Di akiraik kito cilako. Oi, mandeh! Banyak bana minyak mandeh. Mandeh gaek, mandeh cilako. Asak kato urang, asuah kato mandeh. Bajak kato urang, pangkuah kato mandeh. Lain nan denai pintak, lain pulo nan mandeh katokan. Antah beko nan katuju mandeh. Bawa mandeh. Eh, bawa mandeh, boy. Tingga mandeh. Aden, boy. Perkenalkan, wak den banamo Siuang Kajai. Urang bacakak, denai marasai. Urang babini, denai bacarai. Penonton, ada yang baru nih. Tanyo, dari Tigo Lurah, Batu Bajanjang, Kabupaten Solok. Penonton, tapi caro mamainkannyo? Caro mamainkannyo, iyo ditokok. Sabagai nagara si Bundo, harus lestarikan budayo kito, agar ndak lakang dek paneh, ndak lapuak dek hujan. Kok ndak, setek-setek main HP, setek-setek main Facebook, setek-setek main Instagram. Penonton! Nampak si Midun ndak? Kama pulang paja ko. Bajanji pukua 10, lah pukua 6 hari. Ndak juo nampak-nampak. Yolah, mancari dulu penonton. Midun! Dek, nampak si Midun, Dek? Nampak si Midun, Dek? Oh, apolah sajo. Hei, cari-cari, sobok-sobok. Bilo, jikok cik indak naiak-naiak. Daripado udah dipandiang, rancak ni baru. Hei! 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 Sia? Ondeh waang kiro Midun. Manga di siko Midun? Ah, nan isok-isok tu. Dun, barantilah ang lai Midun. Lai tau ang sai nyo tu drak. Artinyo, Bang? Ayo. Ha, katakan tidak pada narkoba. Lai tau dek ang? Oi, urang Kajai, kamari lang lu. Kalau dek maisok ko, badan den raso tabang ka langik tujuah satangah. Tabang-tabang ah, biciang ko. Oi, urang Kajai, sarang kamak den, mamak den, ndak taruak larang den. Ulun ko hang, urang Kajai. Astagfirullahalazim, Midun. Manyasa dah manangan kecek den beko. Manyasa, manyasa, manyasa. Tingga di siko den ka pai. Baiklah, baiklah. Kama lah ajudan nan surang ko. Bajanji pukua 10, lah pukua 11 lo ari, alun juo kamari nyo lai. Disuruah mancari laporan, alai indak lah pai razia ko. Woi, panonton! Ado pasan saketek dari ambo, panonton, ah. Kito sabagai masyarakat harus bajago diri dari namonyo narkoba. Sabab iko akan marusak kito jo generasi kito untuak nan ka muko ko. Untuak daripado itu, kito ambiaklah contoh ka nan sudah, buah ka nan bana, aturan jo undang-undang nan alah disampaikan jo pamarintah kito kapado kito basamo. Ah, iyo, singgo tu pasan pendek mah, panonton, ah. Panonton! Ado nampak ajudan ambo, panonton? Lai tahu panonton ciri-cirinyo? Badannyo bakatak, makan gulai banyak, kok manyuruak ka dalam samak. Ah. Nah, iyolah panonton, imbau je dulu. Ajudan! Ajudan! Kama ajudan? Oh. Siko, Komandan, ah. Awak di siko, Komandan, ah. Di siko, ah. Oh, siko ajudan, ah. Betul, Komandan, kiro lah. Wah, awak, Komandan, ah. Dari ma ajudan tadi? Awak siap makan, Komandan. Makan ajudan kaya dulu, ah. Awak makan gulai cubadak, Komandan. Lamak rasonyo, Komandan. Eh, ambo suruah urang makan ni, Pak. Lah 2 hari 2 malam ndak makan-makan, nah. Ndak mati, Komandan, dah? Ndak, dah. Ndak, ndak. Siang bergadang malam talelap, saya kamu tunggu. Ini mana tahu dia, nah. Push up. Betul, Komandan. Push up. Satu, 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 satu. Oh, iya, iya, sorry, sorry, sorry. Satu, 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 satu. Alah, Komandan. Maminta ampun ambo, Komandan. Ambo kamari mambawa laporan, Komandan. Oh, iyalah. Disuruah mancari laporan makan, agak jago. Ah, iyalah, ini bialah, maaf je lah, Bang. Ah, laporan itu. Ada salah satu warga yang mausap sabu dan narkoba, Komandan. Ah. La ilah. Panonton! Baru sabanta ka makecian baru. Lah kalua lo baliak. Sia urang itu? Si Midun, Komandan. Si Midun? Anak Mandai Jamilah. Tu caliak fotonyo. Mirip. Oh, oh, oh. Mirip jo tapak kaki samungkonyo, nak. Iyo. Ini urang itu lah. Wah, ambiak alo-alo kini, barangkek kini, ya. Siap. Siap, gerak. Siap, gerak. Istri di tempat, gerak. Istri di tempat, gerak. Istirahat tu. Sorry, sorry, sorry. Jalan. Wah, oh, umbang. Wah, gini, skor. Lah, ini. Oh. Nampak si Midun? Dek, si Midun, dek. Ma si Midun? Di ma ni? Ko si Midun. Ah, batua. Wah! Takajuik, Komandan! Weh, alah, Komandan, takajuik pulo. Wah, kironyo Komandan. Komandan, kironyo mah. Nampak, ya? Dak ado, dak. Nampak ni. Di ma nyo? Cari sawah. Belum. Woi, woi, jan lari, ah! Jan lari, ah! Woi, jan lari, ah! Eh, nampak itu, nak? Cari, eh, sama pakai kaki di belakang. Lari ke mana, nak? Waduh, sakali kena apa yang kau ni, ah? Tadi kena bayar cari ni, kau. Inyo, Komandan? Yo, kan caliak tu, ah. Bisa lah memang, bro. Ondeh waang kiro itu, Midun. Manga ni, Pak? Kau dah berapa hari kami menyebut? Kau kori kuah, nanti kuah, kuah. Nampak? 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 Dun. Itulah Maidun. Maisok ka maisok usaho karajo ang, kini baa lai. Manyasa, manyasa, manyasa. Namo tu lah diimbau dek Intan Suri. Etek! Etek! Waang kironyo yang kajai, manga waang basikencak lian mudiak, apo garang nan tajadi? Baa si Midun yuang, di ma nyo kini yuang? mamaknyo. Allah. Inyo ka bengkel. Ayo. Mari, ang. Manga Mande, Tek? Ambo baratok lah, Tek. Lah pulang-pulang dari pasa, maleleng jalan nan basuo, marasai badan dek narkoba, manyasa badan dapek gulo. Malang, yo malang, sabana sulik, maratok kami Mande tinggakan, Mande barangkek nak ka pai. Antah pabilo, ya ei, antah pabilo Mande ka tibo, ei, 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 ei. Mande. Saundenai salamo ko, inyo mandanga nasihat Mande. Manolah dunsanak nan kasadonyo. Nan iko indak patuik awak tiru, diharamkan oleh agamo, dilarang oleh pamarintah. Generasi nan diharapkan untuak mambangun nagari, indak kapado narkoba. Ambiaklah pangajaran dari kito, ambiak contoh ka nan sudah, ambiak tuah ka nan manang. Narkoba adalah musuh bangsa. Biduak basuntu badahulu, pantang bajamua di muaro, mudiak ka langau ujuang ladang. Randai sagitu malah dahulu, isuak ka kito sambung pulo, talempong mairiang di balakang sanak oi. Jikok ado jarum nan patah, usah disimpan dalam padi, buangkan sajo ka pamatang. Jikok simpan dalam hati, buangkan sajo ka balakang sanak oi, oi. SMA Negeri 1 Junjung